Hello guys, I am Alato Naga and once again welcome back to my channel. Morning suba suba ase, etu karne ekdum short news apni khan ke deliver kuri dibo, etu karne last tak sai dibi koi kena apni khan ke age request kuri ase. Acha, aji morning tu ekdum good news pra shuru kuribo. Enika ase, Nagaland te manu ekjon, tai tu Medziphema pra aha manu ase koise. Aro tai pra manu khan pra ekdum dukh pa laga sabo napari kena, tai laga nijor private gari tu ambulance te convert kuri kena, tai pra authorities khan ke permission loise aro permission tu grant kuri dise koise. Etu karne tai pra enika free pra bimar manu khan ke hospital te ponchai dia ase koise. To tai tu so far more than 60 patient tu hospital te free pra ponchai dise koise tai la gari pra. Aro koa ase COVID-19 tu enika bishi uthia ase, etu karne tai tu enika uthise koile tai laga free service tu aro bi continue kuribole ase koise. Etu karne Naga manu khan, I on the behalf of him, morom pra tai karne prarthana kuri dibi. Isur pra, tai pra manu khan ke madad kura nishina, tai ke aro bi blessing dibo karne prarthana kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro Kerala manu ekjon, tai tu software engineer ase koise. To tai pra petition ekta tate High Court te likha ase, aro tate central government khan ke koi dibi koa ase. Jodi WhatsApp khan pra Indian government pra rules notun rakha tu follow kuribo naparise koile, etu WhatsApp tu India te prai ban kuri dibi koi ase koi kena, etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro Naga manu khan, specially police khan nohole army khan, etu bhal pra hunibi. Kerala te police khan pra manu ekjon mora time te girise aro achanak pra tate pra mori kena ase. To enika ase. Kerala manu ekjon tai tu farmer ase koise, hoile bi dukan bi choto ekta ase koise. To tai tu 40 years old ase. To poila Tuesday te tai laga sathi tinjon logote tai tu ene modu khabole jaise koise. To aha time te thik pra nisa hoi kena ahi thakise. To tate check post te police khan pra tai khan ke rukhaise. Etu time te tai khan olop jhagra ulaise koise. Etu time te police pra etu manu ke marise. To achanak pra tai tu girise, tate pra sathi khan pra tai ke hospital te loi jaise koise. To poila Wednesday morning pra tai tu mori kena ase koise. Etu karne tate SP pra etu police tu arrest kuri kena ase, aro under criminal act tai tu investigate kura ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aro Madhya Pradesh te Ujjain district collector pra announce kurise ki tate government servant khan tu salary lobole mon ase koile COVID-19 laga vaccine lobo koa ase. Jodi tai khan pra vaccine naloise koile salary tu napobo koa ase. Etu karne ajikali ki hoi ase najane, kunba laga jaga te bi enika compulsory kuri dia ase. Etu karne etu tu kinika hobo lage, etu tu olop moi khan bi bhabibo lage. Etu karne comment section te koi sabi, eni vaccine tu enika compulsory hobo lage na, eni nijor la choice hobo lage na, nohole tate jodi side effect hoise koile government khan tu responsibility lobo na, eni etu tu personal laga hobo lage. Kile mane enika compulsory kuri di kena jodi moi khan tu vaccine laga side effect hoise koile responsibility kun lobo lage, etu bi moi khan tu olop janibo lage. Etu karne comment section te koi sabi koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro apni khan pra hudai comment section te moi ke hude, eni COVID-19 laga tu recovery bi olop update kuri dibi koise, etu karne both side apni khan ke update kuri dibo. Enika ase, Nagaland te tu second wave of COVID-19 tu officially khotom hoise koa ase. Hoile bi ja kali 103 new case register kuri kena ase. To enika ase, Dimapur te 24, Kohima te 20, aro Tuensang te 16, Mokokchung te 11, Peren te 9, Zunheboto te 8, Phek te 7, Kiphire te ekta, aro Mon te bi ekta ase. Aro ja kali recover kura tu 277 recover kuri kena ase. To Kohima te pura 105 recover kuribo parise. Tuensang te 69 recover kuribo parise. Aro Dimapur te 48 recover kuribo parise. Aro Mokokchung te 37, Zunheboto te 8, Kiphire te 5, Longleng te 2, Phek te ekta, Mon te ekta, aro Peren te bi ekta.